Kepada semua hamba Tuhan, para majelis Gereja Minahasa, karena saya dapat kesempatan untuk kebaktian bersama-sama hari ini. Ik wil jullie allen danken voor de kerkraad, voor iedereen die mij uitgenodigd is, dat ik deze middag mag staan. Bid alsjeblieft voor mij, want ik ben een beetje schor. Ya, tadi pagi saya baru tiba dari Jakarta. Ik ben net aangekomen uit Jakarta. Anak saya datang dari Amerika tadi. Mijn zoon is net aangekomen uit Amerika. Oke. Welkom. Baik, kita belajar firman Tuhan. We gaan leren deze middag. Sungguh, Wilt u echt leren? kok banyak yang nggak suka, wajahnya nggak suka cita begitu. Als je naar je gezicht ziet, laat je niet tevreden zijn. Ya, tadi yang di rumah tanya, sedang di mana? Ini di negara Belanda, di Amsterdam. Nou, iemand heeft mij gevraagd, dus zo, waar ben je nu? Ik ben hier in Amsterdam. Terjemah saya orang hebat, Sus Jerry. Amen. Muliaan buat Tuhan. Ya, baik, kita mau belajar firman Tuhan. Kom, we gaan leren van Gods woord. Siapa yang percaya bahwa Papa di surga Wie is geloof dat Hemelse Vader selalu membuat apa-apa itu baru? alles is door hem vernieuwd. Amen. Loh, Aminnya kok Aminnya amin, lemes. amin, ya lemes gitu. Saya ulangi lagi, mungkin nggak dengar. Saya ulangi lagi, mungkin nggak dengar. Ayo, saya ulangi lagi, mungkin nggak dengar. Misschien heb je dat niet gehoord, ik ga het herhalen. Siapa yang percaya bahwa apa saja yang Papa kita di surga buat untuk kita itu selalu baru. Alles wat God in de hemel gedaan is voor ons, alles is vernieuwd. Amin. Amen. Betul? Dat is het zo? Betul? Geloof tidak? Oke. Dalam perjalanan dari Schiphol Vanaf Schiphol menuju ke sini tadi, naar deze plaats, karena anak saya ini baru pertama kali ke Holland. omdat hij is voor de eerste keer hier in Nederland gearriveerd. Lalu Saudara Paul Job ajak muter Amsterdam sebentar, lihat masuk kota. En broeder Potjok heeft ons een beetje Amsterdam gaan toeren, zeg maar, even laten zien. Terus kami pas lewat di depan Rijksmuseum. Toen wij de Rijksmuseum voorbij gaan. Nah, anak saya melihat, wih bangunannya tua sekali. En hij zei, wat een oud gebouw. Apa yang saya mau ceritakan ini kepada saudara? Wat wil ik eigenlijk hier vertellen aan u? Siapa yang percaya pelukis atau artis yang benar tidak mungkin buat lukisan yang sama untuk kedua kali. Wie gelooft u dat een schilderij of een tekenaar, als hij of zij een schilderij gemaakt, zal nooit voor de tweede keer dezelfde gemaakt? Amen. Loh, yang lain jawab, iya atau tidak? Dat is niet zo of nee? Tidak mungkin. Dat is onmogelijk. Walaupun lukisan yang dia buat harganya berapa juta euro. Ondanks misschien zijn of haar schilderijen erg duur zijn, Nggak mungkin dia buat yang kedua. maar hij of zij zal dan nooit twee dezelfde schilderij gaan maken. Kenapa? Waarom? Ayo mikir, kenapa? Waarom? Mijn vraag is waarom? Manusia nggak sama, bukan? Mensen is niet dezelfde, dat is niet de antwoord. Ayo, kenapa? Alsjeblieft, geef er een antwoord. Nggak mau buat yang sama kedua kali kan harganya mahal. Waarom is zij of zij niet tweede keer dezelfde schilderij maken? Dat is toch duur? Wat is het antwoord? Ayo, jawabannya harus betul. Ayo mikir semuanya. Ik hoop dat u gaat in je gedachten en verder nadenken. Ik wil een goede antwoord. Saya tadi ngintip ke dapur ada soto nanti. Ik heb net in de keuken gekeken. We gaan straks soto eten. Yang di Indonesia lagi winter di sini makan soto panas enak sekali. Ondanks de weer gaan we best lekker warme soto gaan eten. Ayo, kenapa pelukis yang hebat, yang terkenal tidak mungkin buat lukisan yang sama untuk kedua kali? Dat is dezelfde vraag. Waarom maakt of zij hij niet dezelfde schilderij? Ondanks de prijs is erg duur. Bukan baru lagi masterpiece. Jawabannya ya baru, ya supaya baru masterpiece, bukan itu saja. Dat is niet dezelfde antwoord omdat nieuw is of masterpiece, maar Dia akan merusak namanya sendiri kalau buat lukisan yang sama untuk kedua kali. omdat die persoon zal een eigen naam eigenlijk minder krijgen als hij of zij dezelfde schilderij kan maken. Betul?
Dat is het zo. Begitu pula Papa kita di surga. Zo ook onze hemelse Vader in de hemel. Apa saja yang dia buat selalu baru. Alles wat hij doet is alles vernieuwd. Walaupun dulu dia pernah buat mujizat yang luar biasa, Toen de tijd heeft hij een goede wonderen heeft gedaan. tidak mungkin dia akan buat yang sama lagi. Maar God zal het niet hetzelfde dat doen. Betul atau tidak, saudara? Is dat zo? Betul? Jadi seharusnya tiap hari hidup kita ini bagaimana? Dus, hoe is met ons leven? Moeten we ons leven iedere dag vernieuwd? Betul? Dat is niet zo. Bukan cuma itu. Maar dat is niet zo. Kalau tiap hari yang Papa buat itu baru buat kita, Maar als wij weten en onze God heeft iedere dag nieuwe dingen voor ons hidup gemaakt. ini nggak pernah bosan. En we zullen niet beu zijn in dit leven. Omdat vernieuwing zijn. Betul tidak, saudara? Is dat zo? Maka itu kalau ada yang merasa hidup ini kok bosan ya, Als die zegt, ik ben zo beu met mijn leven. sudah repot-repot dari Indonesia pindah ke Belanda, sudah repot-repot dari Indonesia pindah ke Je met Belanda, alle moeite van Indonesië naar Nederland verhuizen. sampai sini bosan lagi mau balik Indonesia lagi. En tot hier die mensen, dat is allemaal dezelfde, ik wil terug naar Indonesië. Berarti nggak ada yang baru dalam hidup kita. Met andere woorden, er is geen vernieuwing in uw leven. Mari kita buka Ratapan 3 ayat 23. Ratapan 3. Kelah kelihatan. Ja, maar ini. Ratapan 3 ayat 23. Yang baru datang di depan masih banyak tempat ini, kursi ini. Gak usah ngambil kursi lagi, bro. Depan masih ada, ayo. Nggak usah malu-malu. Di sini ada. Wie heeft net de laatste Bijbel? Ya, kelah kelihatan. Ja, maar ik Oh, nggak bisa itu. Ik bisa, tapi ik nggak pernah pakai bahasa. Oh, pakai ini aja. Pakai Alkitab ini. Ini bahasa Indonesia. Oh, ya bahasa Indonesia. Wie heeft Ada Alkitab bahasa Belanda? Sus Jerit mau pinjam? Ada Alkitab bahasa Belanda? Ik heb nooit deze Nederlandse Bijbel gebruikt in mijn telefoon. Daar Ayo. heb ik een beetje probleem. Ada yang punya Alkitab bahasa Belanda pinjam, Sus Jerit? Anders vertaal zomaar. Oh gitu ya. Udah, Ratapan 3 ayat 23. Klaagrieder. Selalu baru tiap pagi. Iedere dag is nieuw. Besar setiamu Tuhan. Groot is getrouw, Heer. Amin. Amen. Kalau Papa kita menyediakan buat kita anak-anaknya setiap pagi itu baru, Als onze hemelse Vader dat ons iedere dag iets nieuws aan ons gegeven, berarti tiap hari yang Papa sediakan nggak pernah sama seperti yang kemarin-kemarin. dus met andere woorden, onze hemelse Vader zal nooit dezelfde die dingen geven wat gisteren is gegeven. Betul tidak, saudara? Is dat zo? Loh, jawab iya atau tidak? Ja of nee? Nah, satu lagi ayat. 1 Korintus 2 ayat 9. In Korintus 2 vers 9. 1 Korintus 2 ayat 9. 1 Korintus 2 ayat yang ke-9. In Korintus 2 vers 9. Apa yang Papa sediakan buat kita yang mengasihi Dia, Alles wat God voor ons al voorbereid, die ons lief heeft, itu menyenangkan sekali. dat is erg een blijdschap voor ons. Eigenlijk. Lagi sekali, apa yang Papa sediakan buat kita yang mengasihi Dia, Alles wat God voor ons voorbereidt, die ons hem lief heeft, memenuhi 3 syarat ini. dat is 3 punten. 1. De eerste, Yang mata tidak pernah lihat, de ogen die nooit gezien, yang telinga tidak pernah dengar, waar de oren nooit gehoord, yang tidak pernah timbul di hati manusia. dus nooit uit onze hart eigenlijk gekomen. Nah, coba renungkan segala sesuatu yang memenuhi 3 hal ini, itu namanya apa? Dan moet u zo nadenken, want ik heb net gezegd, die 3 dingen zijn. Wat is dat betekent? Mata nggak pernah lihat, telinga nggak pernah dengar, nggak pernah muncul di hati manusia. Waar onze ogen nooit gezien, onze oren nooit gehoord en in onze gedachten nooit uitgekomen zijn? Itu artinya apa? Beri saya satu kata saja. Zegt hij dan? Iman, bukan? Wat is dat eigenlijk? Bukan Wat betekent is dat? Baru, hampir betul, baru. Dat is in geloof, dat is in vernieuwing. Kalau bahasa Belanda bilang verrassing. Surprise. Surprise, belum betul tidak?
Dus alles wat God aan ons geeft is allemaal verrassing. Kalau kita sudah pernah tahu sesuatu, lalu muncul lagi, ya nggak mungkin surprise. Dus als wij weten dat wij al gekregen hebben en we opnieuw gekregen, dat is niet meer verrassing voor ons. Nah, ini yang Papa buat tiap hari untuk kita. Dat is wat God, onze hemelse Vader, aan ons iedere dag geeft. Ya, saya percaya kalau tiap tahun baru, minggu pertama, gereja pasti khotbah dari Wahyu 21. Ik weet dat elke kerk in het nieuwe jaar altijd over Openbaring 21. Betul? Ayat 5. Coba Vers buka. 5, gaat die open, Openbaring 21 vers 5. Betul? Ayo baca sama-sama. Yang bawa bahasa Indonesia, bahasa Belanda. Ayo Wahyu 21 ayat 5. Gaan we samen lezen. Ayo. Wat staat daar? Sudah? Wahyu 21 ayat 5. Openbaring 21 vers 5. 1, 2, 3. 3. The one sitting on the throne said to me, "Write this down, for what I tell you is the truth and truth." Siapa yang duduk di atas takhta itu? Wie zit op de troon? Tuhan Yesus. De Heer Jezus. Apa yang dia katakan? En wat heeft hij dat gezegd? Lihat, aku menjadikan semua itu baru. Hij zei, kijk, ik zal alles vernieuwen. Nah, itu bukan cuma tanggal 1 Januari saja. Nou, niet alleen op 1 januari, Itu tiap hari terjadi di hidup kita. maar dat is elke dag in ons leven. Dan tuliskanlah kata-kata ini benar. Dan zegt u, maar dat is waarheid, dat is toch Gods woord. Saudara, ini yang Tuhan sediakan buat kita. Dit heeft God voor ons alles voorbereid. Nah, saya berikan gambaran lagi. Ik zal Ilustrasi. een illustratie even. 2 ayat ini, Deze 2 teksten, Ratapan 3:23 dan 1 Korintus 2:9, die we hebben net gelezen. itu saya gambarkan apa yang terjadi buat hidup setiap kita kalau tiap pagi ada orang kasih kado pada kita. Tiap pagi loh. Stel je voor dat je iedere dag een cadeau van iemand krijgt. Opnieuw iedere dag weer een cadeau. Ya, kita nggak percaya siapa mau ngasih kado tiap hari. We zeggen, nou, dat is al ongelooflijk, wie zal ons iedere dag cadeau geven? Tapi kan firmannya bilang begitu. Maar we hebben allemaal net gelezen, dat staat in Gods woord. Tiap pagi selalu baru. Iedere dag, God heeft nieuwe dingen aan ons. Yang Papa sediakan mata nggak pernah lihat, telinga nggak pernah dengar, nggak pernah timbul di hati manusia. Wat zegt ook in Gods woord net, wat ogen niet gezien, oren niet gehoord, het gaat niet uitgekomen zijn, dat heeft God voor ons allemaal voorbereid. Jadi sama nggak artinya kalau tiap pagi kita ada yang ngasih kado? Dus met andere woorden, kan u dat begrijpen als ons iedere dag iemand ons cadeau geven? Aduh, kalau saya berdiri di tempat saya yang lihat wajah ini, kalau aja nggak percaya semua begitu, mukanya itu nggak enak. Ik zie je gezien hebt dat je ongelooflijk bent, dat je niet gelooft dat God ons iedere dag nieuwe dingen aan je geven. Loh, saudara Een beetje te percaya, serieus gezegd. saudara percaya nggak bahwa tiap pagi Papa itu beri kita kado? Gelooft u Amen. dat? Onze hemelse Vader iedere dag ons een cadeau geven. Lalu ada orang nggak ini? Zijn jullie hier of niet? Haleluya. Haleluya, tiap pagi ada yang baru yang dia sediakan. Iedere dag God zal ons een nieuwe dingen geven. Bayangkan itu yang Tuhan sediakan. Dat is God voor ons voorbereid. Maaf, saya harus bicara ini. Sorry dat ik dit moet zeggen. Baca kitab suci agama apa saja. Als u het heilige Bijbel, of Di agama saja, di agama apa het saja. heilige boek, welke geloof ook, Tidak ada Tuhan mereka berani berkata tiap pagi selalu baru kecuali Bapa kita di surga. er is geen schrift gezegd dat hij iedere dag ons nieuwe dingen geeft. Begitu pula nggak ada buku yang ditulis siapapun yang berkata tiap hari ada yang baru. Er is geen boek geschreven, dat staat God onze hemelse Vader iedere dag nieuwe dingen aan ons geven. Hanya Alkitab yang pernah menuliskan itu. Alleen in onze Bijbel staat dat geschreven. Jadi seharusnya tiap hari hidup kita bagaimana? Dus hoe moeten wij leven iedere dag? Loyo, lemes? Moeten wij zo zwaar en dan geen puff meer? Ayo, gimana hidup kita jadi tiap hari? Wat zou dat ons doen? Wat kunnen wij doen eigenlijk? Er is een reactie, er is een actie. Sukacita, malas bangun siang. Dat we moeten eigenlijk vreugde zijn en eigenlijk ook niet dat wij moeten vroeg opstaan. Maunya cepet-cepet pagi.
We hebben dan ons gebieden snel ochtend hier, supaya lihat kadonya apa hari ini. omdat we verwachten weer wat God voor ons weer voorbereidt. Wat ons Amen, nieuwe cadeau saudara. voor hier. Amen. Amen. Betul? Baru tiap pagi itu baru yang Papa sediakan. Iedere dag God geeft ons nieuwe dingen. Tapi istri tetap sama, suami tetap sama. Awas kan dibalik. Maar die man en die vrouw niet veranderd, dat moet hetzelfde zijn. Oke? Loh, ya atau tidak? Ja of nee? Haleluya. Nah, hanya ada satu musuh. Er is onze vijand één van. Yaitu Dat is kalau kita sering ngomong dulu. als we steeds maar vertellen over het verleden. Toen de tijd. Vroeger. Sering nggak orang ngomong seperti itu? Heeft u dat ooit meegemaakt of heeft u dat ooit gehoord? Berapa banyak suami istri rajin bertengkar? Er is zoveel man en vrouw die altijd maar ruzie. Ada nggak suami istri rajin bertengkar? Er is geen man en vrouw die altijd maar ruzie. Saya tanya ada tidak? Coba jawab dong. Er is of niet? Salah, banyak. Ada. Er is maar veel. Ada banyak toh? Er veel. Salah satu penyebab suami istri yang rajin bertengkar, Waarom is de oorzaak zijn? karena dua orang suka ngomong dulu, ingat dulu. Omdat een van de partners is altijd vroeger, toen de tijd. Menikah sudah 50 tahun lebih. Misschien zijn ze al 50 jaar getrouwd. Ngomongnya dulu terus. Maar ze praten altijd steeds over vroeger. Menikah sudah hampir 60 tahun. Misschien zijn ze bijna 60 jaar getrouwd. Masih ngomong, aku ingat waktu kita mau kawin, mamamu ngomong apa? Ik denk nog steeds wat uw ouders tegen mij gezegd. Ngerti nggak contoh ini, saudara? Begrijpt u dat, deze illustratie? Itu yang membuat iblis menang atas hidup kita. En dat geeft ons de kans aan de duivel dat hij heeft overwonnen. Karena kita ngeliat yang dulu terus, yang kemarin. Omdat hij kijkt steeds naar achter, wat verleden is. Bayangkan apa yang baru kita dengar dari firman-Nya ini. We hebben net gehoord wat Gods woord tegen ons gesproken heeft. Jadi di depan kita besok, lusa, minggu depan, bulan depan, tahun depan, banyak nggak yang Papa sediakan yang baru itu buat kita? Denk er even na. Vandaag, morgen, een week, een jaar later dat God voor ons nieuwe dingen zal geven. Amen. Masih banyak tidak? Er is zoveel. Gelooft u dat? Maka itu ketika kita nggak mau maju, ingat yang dulu, yang kemarin, yang tahun lalu. Daarom kunnen we niet vooruit gaan. Waarom? Omdat we denken altijd wat vroeger. Altijd wat vroeger. Altijd maar de tijd. Orang hidup seperti itu mukanya jelek nggak sih? Maar voor gezicht zou dat voor een mimiek zou dat zijn als persoon die zo leven. Loh, jelek nggak? Baik. Sudah jelek, tambah jelek tahu. Het is erg lelijk. Betul? Dat is het zo. Tapi kalau kita bisa meninggalkan yang kemarin, yang dulu, dan kita lihat ke depan, hidup ini luar biasa. Maar als wij kunnen zien wat ons vooruit staan, maar vergeten achter ons leven is zo mooi. Siapa yang sering ngomong pada pasangannya? Istri ngomong pada suami, suami ngomong pada istri. Wat zijn dat man en vrouw die steeds maar dezelfde zijn? Kalimat ini, dasar lu. En ondanks jij, Apa bahasa Indonesia aja? Dasar lu. ondanks jij, Persis door jou te doen. opamu begitu, bapakmu begitu. Je opa is zo, omdat je vader is zo. Maaf saudara, ada nggak orang suka ngomongnya begitu? Vergeef mij, maar er is veel mensen die dat woorden steeds gebruiken. Wih banyak lagi, aduh. Er veel. Maka itu kita nggak bisa ngelihat yang baru. En zodoende kunnen wij niet wat mooi voor ons staan. Karena kita lihat ke belakang terus. Omdat wij kijken steeds naar achter, wat verleden is. Maaf. Sorry, Bahkan di antara kita sesama saudara, sesama teman. ook onder ons, onze vrienden. Ini tahun 2019 mau habis lagi. Dit is 2019, is bijna afgelopen. Tapi masih ingat tahun 1970. 1970. Ada nggak orang seperti itu? Karena apa? 1970 utang dia belum bayar. Waarom denk je dan 1970? Omdat de schuld is nog niet betaald.
Oh, itu golden. Oh, hijau tengahku 2000 golden dulu. Weet je nou, je hebt nog 2000 gulden aan mijn schuld, is nog niet betaald. Coba sekarang di euro kan jadi berapa itu? Als je dat omrekent in euro, weet je dat hoeveel staat niet? Betul nggak contoh ini, saudara? Dat is een van de voorbeelden. Akhirnya kalau kita ketemu orang itu, En als wij steeds die persoon gaan ontmoeten, berarti kita hidup di tahun 70. dat betekent wij leven nog in 1970. Karena kita nggak mau bergerak dari tahun 1970 karena utangnya belum bayar. Omdat de schuld nog niet betaald is, dan stappen we eigenlijk in 1970. Jadi orang itu ketinggalan berapa tahun hidupnya. Dus kan je berekenen hoe lang is die persoon eigenlijk de jaren zomaar laten voorbij gaan. Berapa tahun? 70 ke 2019. Ayo, berapa tahun tuh ketinggalan? 30. 49 tahun. 49 jaar later. Dong. Betul-betul bodoh. Maaf. Loh, ya atau tidak? Dat is niet zo. Anak-anak sudah besar, sudah punya cucu. Die kinderen zijn afgerouwd, ze hebben kinderen, we hebben kleinkinderen. Sering kita ngomong ke anak-anak kita, dulu mama masih atau waktu mama masih kecil. En dan zegt weet je nog, toen jij nog klein was? Anaknya marah nggak kalau dikecilkan lagi? Zeker die kinderen zijn nou erg. Ngerti maksudnya? Kan hij dat vatten, kan hij dat begrijpen? Di depan Papa sediakan hal-hal yang luar biasa. Want voor ons, God heeft alles voor ons mooie dingen voorbereid. Maka itu jangan ingat yang dulu-dulu. Denk niet meer eraan wat toen de tijd gebeurd zijn. Nah, ini saya kembali ke Indonesia. Dan gaan we terug naar Indonesië. Dulu waktu kami masih kecil-kecil, Toen wij nog klein waren, kalau dengar orang-orang tua bicara, masih pakai bahasa Belanda dulu. als ik mijn ouders praten, Bukan kami, mereka itu orang-orang tua bicara pakai bahasa Belanda. oude mensen die praten nog in Nederlands. Lama-lama jadi hafal saya. En op die moment kan onthouden. Voor de oorlog. Ingat zaman dulu? Sebelum perang. Saya kata altijd, weet je nog, toen de tijd voor de oorlog. Kami pertama bingung, apa itu voor de oorlog? En ik vraag mezelf, wat is dat betekent voor de oorlog? Sama sesama anak-anak kecil, kamu ngerti nggak itu? Enggak. Dan wij vragen aan andere begrip, ya wat heeft gezegd. Oh, sebelum perang harga beras segini sekilo. Weet je nog, voor de oorlog, de prijs van de rijst is zoveel. Lucu nggak kalau kita ngomong gitu lagi sekarang ini? Is dat toch grappig als je zoiets kunnen luisteren? Mau nunggu perang lagi? Dat is weer oorlog. Saudara, jadi jangan suka nyalakan setan. Dus je moet nooit altijd de duivel de schuld geven. Kalau terjadi hal-hal yang jelek di hidup kita, Als iets slechte dingen in ons leven gebeuren, ternyata setannya kita sendiri. wie is de duivel dan onszelf? Betul tidak? Dat is het zo? Siapa setannya? Wij zijn. Saya bilang kamu, awas belum gitu ya. Siapa setannya? Wie is de duivel? Diri sendiri ini. Wij zelf. Karena, nggak boleh nunjuk orang, di belakang dia nunjuk orang, awas itu ayo. Jadi, ayo mulai hari ini kita belajar untuk lihat ke depan. Vanaf vandaag gaan wij vooruit gaan kijken. Yesaya 43 ayat 18. Yesaya 43 vers 18. Nah, kita baca sama-sama. Bahasa Belanda, bahasa Indonesianya. We gaan samen lezen. Ya, Yesaya 43 ayat 18. Yesaya 43 vers 18. Bahasa Belanda dulu kita baca ya. Supaya nggak campur suaranya nanti. Oke, yang bawa bahasa Belanda, siap? Die Nederlandse Bijbel kan eerst lezen. 1, 2, ayat 18. Udah? 1, 2, 3. Bahasa Belanda. Bahasa Belanda dulu, ayo. Wie Nederlandse Bijbel? 1, 2, 3. Loh, ayo mana bahasa Belanda? Ada. Ada, itu bahasa Belanda ada. Ayo, ulang. Bahasa Belanda dulu ya. 1, 2, 3. Ayo, mana bahasa Belanda? Ayo baca, cepat. Iya, ayat 18. Robbie, heb je Nederlandse Bijbel? Ayo, Wil je 1, lezen? 2, 3. Maar dat is nog niet Denk niet aan vergeleken hetgeen met wat vroeger ik gebeurde, Ya, terus? op wat oudzijds is geschied. Udah. Nah, masa pendek begitu? Itu panjang kok panjang 18-nya. Coba, berpol aja. Polko, baca. Bahasa Belanda, enggak ada. Bahasa Indonesia, bahasa Belanda, ayo cepat. Sudah, bro, ayo bacakan yang kuat.
Maar dat is nog niet vergeleken met wat ik nu ga doen. Nah, kamu harus jangan ingat yang dulu, aku buat yang baru untuk kamu. Terus? Terus? Oké, want ik ben... Enggak, bahasa Belanda. Ayo terus bro, Ja, ya. want ik ben iets heel nieuws van plan. Amin. Kijk, Ada rencana yang baru. Hei, lihat itu. Terus? kijk, ik ben er al mee begonnen. Ziet u het niet? Lihat gak kamu? Aku buat yang baru ini. Staat in Jesaja daar heel duidelijk. Ziet, ik ga nieuwe dingen maken voor jullie. Hebben jullie dat niet gezien? Kalau Tuhan berkata, lihat, hei, aku buat yang baru untuk kamu. Dus als staat er geschreven, kijk, ik zal nieuwe dingen voor jullie gaan maken. Berarti kita ngelihat enggak? Met andere woorden, hebben we wel gezien, ja of nee? Als het woord zegt, zie. Ayo, kita ngelihat enggak sebetulnya? Heb je iets gezien als je zegt, zie? Enggak. Maka itu bilang lihat ini, gitu loh. Hei. Berarti kita enggak lihat. Betul? Heb je dat gezien of niet? Dus heb je dat niet gezien? Bukan belum, enggak mau. Wel niet zien. Karena kita maunya ngelihat yang dulu-dulu terus. Omdat wij geen nieuwe dingen willen zien, we kijken altijd wat toen gebeurt. Betul saudara? Dat is niet zo. Suami istri yang rajin saling menyalahkan. Man en vrouw die steeds maar elkaar fouten geven. Itu berarti ngelihatnya yang dulu atau yang sekarang? Wat betekent, kijk ze die echtpaar naar achter of naar voren? Nah, yang dulu. Steeds naar achter. Jadi semua masalah pertengkaran suami istri karena dua-dua pakai kacamata kuno. Er is zoveel ruzie in het gezin, met man en vrouw, omdat ze kijken altijd met de bril van het verleden. Gak bisa ngelihat yang baru. Ze kunnen niet nieuwe dingen zien. Yang dulu, yang dulu. Ze zijn altijd maar toen de tijd, verleden tijd, toen de tijd. Begitu pula dalam hubungan pergaulan kita, persaudaraan kita ini. Zo ook wij, hoe wij omgaan met elkaar. Kenapa kalau kita ketemu seseorang nggak bisa sukacita apa, begitu ketemu langsung muka dilipat-lipat gitu. Waarom kunnen wij eigenlijk met een blijde gezicht als wij elkaar ontmoeten, maar altijd zo met een mimiek van zo strak? Itu karena utangnya belum bayar ini. Omdat hij of zij denkt, oh je hebt de schuld nog niet betaald. Ayo jujur, kalau kita ketemu orang yang utang kita nggak bayar-bayar, bisa nggak hehehe gitu. En zelfs zeggen aan jezelf, als iemand heeft die schuld en die persoon nog niet betaalt, kan hij dan lachen aan die persoon? Bisa nggak? Nee. Nggak bisa. Kan niet hè? Karena kita ngelihatnya yang dulu terus. Omdat wij kijken steeds naar achter, naar verleden. Loh ya, tapi kan dia punya utang, masa nggak ditagih? Maar ja, je hebt de schuld aan mij, ik mag er wel vragen. Utang kita pada Tuhan banyak nggak? We hebben heel veel schuld aan de Heer. Betul? Dat is niet zo? Tuhan nagih nggak? Heeft God aan ons gevraagd, terugvragen aan ons, wat hij voor ons allemaal heeft gedaan? Maka itu kalau ada orang mau utang kita, ajari mereka untuk gak utang terus. Als iemand die altijd mag gaan lenen, maar dan moet die persoon leren. Moet je dat niet meer doen, moet je niet meer lenen. Kita tanya, untuk apa kamu perlu duit? En je vraagt, wat heb je daarvoor nodig? 90% orang utang itu karena keinginannya, bukan kebutuhannya. Is 90% ervan, als iemand gaat lenen, niet de behoefte, maar wat wil. Betul tidak, saudara? Is dat zo? Dan itu jadi merusak hidupnya sendiri. En sommige mensen eigen leven kapot gemaakt. Jadi, mulai hari ini, jangan bilang yang dulu lagi. Dus vanaf vandaag moeten wij leren niet wat zeggen altijd toen de tijd, wat verleden tijd. Lihat yang besok. Maar kijk naar morgen. Karena Papa pasti akan yang baru di sini. Omdat God heeft ons voorbereid wat nieuws is boven. Hari ini kita lewati, besok ada yang baru lagi. Vandaag hebben we laten voorbij gaan en morgen God heeft weer iets nieuws voor ons. Bahkan sinar matahari yang kita nikmati. Hari ini mooi weer loh, Belanda, luar biasa. Vandaag is erg mooi weer hier in Nederland. Panas hari ini. We hebben genieten, een beetje warm, Mataharinya terang sekali. goed zon. Percaya nggak sinarnya tadi pagi, hari ini kita pakai, besok lain lagi sinarnya. Dus de zon die wij vandaag gekregen, anders zal morgen zal anders zijn. Betul? Is dat So zo? itu yang Papa kita buat. En dat is de werk van God. Maka itu hidup Kristen yang benar, Een goede christen, itu kelihatan dari wajahnya. ze kijken naar hun mimiek, naar hun gezicht. Betul tidak? Dat is niet zo? Kalau kita percaya Papa pasti akan selalu yang baru, wajah kita bagaimana? Cerah.
Happy. Ya, ayo baca kita bagaimana? Happy. Sudah selalu bulan purnama. Als wij weten dat wij iedere dag door God nieuwe dingen gegeven, ons gezicht ook heel mooi, heel relaxed. Seperti bulan purnama. Als een maneschijn, volle maan. Betul? Tapi kalau kita ngeliat yang dulu terus, Maar als wij denken steeds maar aan verleden tijd, aan vroeger, percayalah. geloof die maar. Kalau saudara punya anjing pun nggak ngeliat saudara. Zelfs die honden durven je niet te zien, omdat ze hebben ook zo'n raar gezicht heeft. Betul? Is dat zo? Anjing itu paling tahu loh. Bosnya lagi suka cita atau marah-marah, anjing itu tahu. Betul tidak? Omdat een hond weet precies het gevoel van de baas. Lu ya atau tidak saya tanya kok. Yes. Is dat zo? Iya. Maka tuh anjing aja saya nggak suka. Aduh. Als de hond al niet zo van houden van hun baas, als hun baas zo zagrijnig is, terwijl een mens. Karena muka bosnya itu aduh, betul. Omdat de gezicht van de baas is zo zagrijnig. Anak-anak juga capek lihat papa mamanya muka cemberut terus tiap hari. En onze kinderen zal ook moe zijn altijd van een zagrijnig gezicht aan ons gezicht. Betul atau tidak? Is dat zo? Karena nggak ada yang baru, nggak ada harapan baru dalam hidup kita. Omdat er is geen vernieuwing, er is geen nieuw in ons leven. Saudara, betapa indahnya kalau firman ini terjadi di hidup kita. Dat is zo mooi, wonderbaar. Als dit woord van vandaag is, gebeurt in ons leven. Apa memberikan selalu yang baru tiap hari. Omdat onze hemelse Vader heeft iedere dag ons nieuwe dingen gegeven. Amin. Amen. Kolose 3 ayat 10. In Kolose 3 vers 10. Ya, Kolose pasal 3 ayat 10. Kolose 3 vers 10. Ayo kita baca sama-sama. Samen lezen. Ya, bahasa Indonesia, bahasa Belanda, ayo kita baca. Samen lezen. Oh, ini yang Papa sediakan buat kita, menyenangkan sekali. Dit heeft God is voor ons bereid. Ya, Kolose 3 ayat yang ke-10. Kolose 3 vers 10. Udah, ketemu? Satu, bahasa Indonesia ya. 1, 2, 3. Dan mengenakan manusia baru yang terus diperbarui untuk memperoleh pengenalan kepada gambar penciptanya Amen. Amen. yang terus diperbarui Dat God steeds vernieuwt. terus menerus. Door steeds vernieuwd. Indah bukan kalau hidup seperti ini? Bent u blij als u Loh, zo'n iya leven atau heeft? tidak? Bent u blij of niet? Amin. Amen. Ya, maka itu ayo kita berubah mulai hari ini. Daarom kom samen dat wij veranderd zijn. Menantikan hal baru yang dari Papa di surga. Wij verwachten eigenlijk het nieuwe dingen wat God aan ons wil Sungguh, geven. saudara, kalau kita hidup seperti ini, hidup itu indah dan menyenangkan sekali. Als wij mag zo leven, dat leven is zo vol vreugde en blijdschap. Seberat apa masalah dan beban hidup yang kita alami, Hoe zwaar is ook die bedrukking in uw leven, Tuhan Yesus Papa di surga tetap menyediakan yang baru buat kita. maar God de Vader zal steeds vernieuw en nieuwe dingen aan ons geven. Amin. Amen. Nah, itu perubahan yang terjadi dalam hidup kita. Dat is een verandering in ons leven. Ini manusia ya, sebagai manusia. Ja, als een mens zijn, Bisa nggak suami istri merasa bosan? is dat misschien wat een vrouw dat een beetje beu zijn met elkaar. Ayo, coba bisa tidak? Bisa. Bisa, namanya manusia. Natuurlijk, dat kan. Wij zijn een mens. Nah, terus kalau sudah bosan mau Pak ganti lagi? Awas ya. Dat je daar een ander partner zoeken. Terus gimana dong? Orangnya sama juga. Maar hoe zullen wij dat doen? Dezelfde persoon. Apalagi umur tambah kemana arahnya? Oh, meer als we ouder zijn, waar gaan we eigenlijk naartoe? Ayo, jadi tambah apa? Wat zal er Ya gebeuren? sudah tahu tambah tua, bukan itu maksudnya tambah jelek tuh saya tunggu. Wij zijn ouder geworden, wij zijn lelijker geworden. Betul? Dat is niet zo. Nah, kalau kita nggak hidup dalam firman Tuhan ini, bisa bosan loh ngeliat yang sama terus tiap hari. Als wij niet echt leven in Gods woord en dat God ons niet vernieuwen, we zullen elkaar eigenlijk een beetje beu met elkaar. Orangnya sama, De persoon zijn dezelfde, tapi yang dari dalam yang diperbarui. maar binnenin is vernieuwd. Itu yang buat kita nggak bosan menikah 40 tahun, 50 tahun, 60 tahun. En zodoende 40, 50, 60 jaar zijn wij getrouwd, omdat iedere dag vernieuwd is van binnen, zijn wij altijd happy. Orangnya sama. De
persoon zijn dezelfde. tapi dari dalamnya berubah baru. Maar binnenin is steeds vernieuwd. Terus mata kita juga diperbarui untuk ngelihat yang sama ini tadi. Nou, onze ogen ook veranderd. Wij kijken naar dezelfde persoon. Amin. Amen. Ngelihatnya sama, ya ini, belum ya ini dari dulu ya itu. En dat is dezelfde jouw partner. Tapi ada yang baru, Maar er is toch nieuw. yang Iedere dag berbuat nieuw. tiap hari dalam hidup ini. Dus het leven is iedere dag vernieuwd. Amin. Amen. Efesus 4 ayat 23. Ini yang diperbarui oleh Bapa di surga. Efesus 4 ayat 23. Efesus 4 vers 23. Ayo kita belajar. We gaan samen leren. Efesus 4 23. Efesus 4 vers 23. 1, 2, 3. Supaya kita diapakan? Dibarui di mana kita dalam roh, itu hati dan pikiran kita. Amen. Dat wij vernieuwd in onze geest, in onze gedachten. Jadi orangnya sama, Zelfde persoon. tapi karena roh dan hati kita diperbarui terus, Omdat onze geest verandert. pikiran kita juga Ook diperbarui. onze gedachten ook veranderen. Begitu pula pasangan kita, hati dan pikirannya diperbarui terus. Ook onze partner. Ook verandering komen om de vernieuwing van hun denken en hun Maka geest. tiap kali kita bangun pagi sama-sama, Als we 's morgen voor opstaan, selalu verasing. er is een altijd verrassing. Loh kok nggak anu? Amen. Maka itu besok pagi jujur ngecek waktu melek melihat ini bagaimana, awas. Dus je moet zelf testen morgen als je opstaat, kijk naar je partner. Wat is met die partner gebeurd? Yang masih lengkap suami istri, yang masih lengkap suami istri, Echtparen, besok pagi harus saling ngecek. Ayo, jujur. morgenochtend moet hij echt checken. Tadi kamu bangun pagi lihat aku gimana? Ayo. Hij moet vragen aan elkaar, toen je opstaat, wat zie jij in mij? Kalau cuma, ya masih ya. Dan moet hij zeggen, Kalau roh dan pikiran kita terus diperbarui, Als onze geest is onze gedachten vernieuwd. maka tiap pagi kita bangun lihat pasangan kita, wow, begitu. Dus we zullen onze partner zien elke ochtend, wauw. Kenapa Alkitab berkata waktu bangun tidur lihatnya? Waarom zegt God zo? Als wij opstaan, 's morgen vroeg. Karena masih asli belum dicek. Omdat als we 's morgen vroeg opstaan, we zijn een originele gezicht. Kalau jadi chat lain lagi. Nou, als we een beetje make-up, dan zijn we een ander gezicht weer. Dia bilang mereka chat aja. Zet- Betul tidak saudara? Is dat zo? Itu dari Kejadian pasal 2. Jadi ngelihat pasangan kita itu waktu bangun pagi. Dat als die partner wij werkelijk niet zei of hij is, die moet 's morgens zien als die wakker Semuanya wordt. masih asli, termasuk baunya juga. Die moet echt 's morgens zien in alles. Termasuk baunya. Ook de stink. Ook de geur. Zo. Amin. Amen. Tapi hati dan pikirannya diperbarui. Maar omdat de geest en de gedachte veranderd is, vernieuwd, Itu luar biasa kalau tiap hari kita seperti itu. en dat kunnen we zeggen, wauw, dat is buitengewoon. Nggak ada rasa bosan. Dat zullen we elkaar vrienden met elkaar. Maka itu saya katakan lagi hari ini. Ik herhaal, Yang iblis buat atas kita wat de duivel met ons heeft gedaan, dan celakanya iblis berhasil, en dat de duivel is toch gelukt in zijn werk, yaitu mengajak kita lihat yang dulu, dan yang dulu. want hij gebruikt het verleden, toen die tijd. Iblis berhasil tidak? De duivel zou dat gelukt zijn met zijn werk. Betul? Sangat berhasil. Zeker weten, hij zou dat gelukken. Betapa rugi hidup seperti itu. Dan zijn wij eigenlijk in de schade. Filipi 3:13. Filippi 3 vers 13. Ayo, Filipi 3:13. Filippenzen 3 vers 13. Kita baca sama-sama lagi firman. We gaan samen lezen. Filipi 3 ayat 13. Filippenzen 3 vers 13. Ya. 1, 2, 3. Saudara-saudaraku, aku sendiri tidak menganggap bahwa aku telah mencapainya, mendapatkannya. Memang belum, itu kan baru besok. Tapi ini yang kulakukan.
Aku melupakan apa yang telah di belakangku dan mengarahkan diri kepada apa yang ada di depanku. Bahasa Belanda. Dus met andere woorden, als ik vertalen maar, ik heb zelf nog niet tot zover wat ik wil doen, maar ik vergeet wat achter mij staat, omdat ik wil mijn leven naar voren gaan kijken. Amen. Vrij vertaling. Bahkan ini secara psikologis bisa dibuktikan. Met fysioloog kan je ook dat verklaren. Orang yang mengalami gangguan jiwa, jadi belum gila ya, bukan gila. Dus Gangguan jiwa. is een persoon die niet gestoord is gek, maar Ja, er is belum gila. een beetje storing, zeg maar. Ya, die story. is. Ya. Itu karena orang ini nggak bisa lihat ke depan, lihatnya ke belakang terus. Omdat deze persoon kunnen niet vooruit gaan kijken, maar die persoon kijkt altijd naar achter. Betul tidak, saudara? Is dat zo? Orang hidup yang nggak bisa ngelihat ke depan, tapi ke belakang terus. Een persoon die kijkt altijd maar naar achter, niet wil durven naar voren kijken. Maka dia itu sedang sakit jiwanya. Dus met andere woorden, geestelijk is gestoord. Betul tidak? Is dat zo? Nah, orang seperti itu kalau ngomong nggak enak terus, karena yang dulu. En die persoon praat altijd maar over verleden. Yang dengar aja capek. Wij die gingen horen ook al een beetje moe van om te horen. Mana kita bisa kumpul orang seperti itu? Hoe kunnen wij deze mensen bij elkaar brengen? Ayo mulai hari ini, seperti Papa melihat kita selalu baru tiap hari. Zo, we gaan leren deze middag wat God heeft ons iedere dag neergegeven. Walaupun kita sering buat salah. Omdat we hebben veel fouten heeft gemaakt. Betul tidak? Dat is niet zo. Tapi Papa melihat kita yang baru hari ini. Maar God zal ons nieuwe dingen geven, ook vandaag. Maka itu dalam 2 Korintus 5 ayat 17. 2 Korintiërs 5 vers 17. Barang siapa di dalam Kristus, dia itu ciptaan yang baru. We zijn in de Christus, dat is een nieuwe schepping. Yang lama sudah berlalu. De oude zijn voorbij. Yang baru mulai De terbit. nieuwe zijn gekomen. Nah, seperti itu kita melihat orang lain. Zo moeten we eigenlijk andere mensen gaan kijken. Melihat istri, melihat suami, melihat menantu, melihat siapa saja. Onze mannen, onze vrouwen, onze gezin. Melihatnya yang baru hari ini. Dat we moeten nieuwe dingen in de persoon gaan zien. Masa sudah tahun 2019 masih pada takut nggak tuh tahun 60 kamu ngapain? Wij zijn in de 2019, maar jaren 60, we hebben gedacht, weet je nog wat heb je mee gedaan? Ada nggak orang seperti itu? Er is ook zulke mensen. Sudah 50 tahun lebih di Belanda. Is al 50 jaar hier in Nederland. Masih ingat dulu di Jakarta dulu tahun 50 itu kenapa kamu? Aduh. De jaren 50 en ik zeg, weet je nog wat toen de jaren 50, wat heb je mee aangedaan? Rugi hidup seperti itu. We hebben eigenlijk de tijd verliezen. Adalah baru yang Tuhan sediakan ke depan. Omdat God heeft nieuwe dingen aan ons gegeven. Hidup seperti ini Als wij zo'n leven hebben, pasti akan memuliakan Tuhan. dan zullen wij zijn naam verheerlijken. Dan orang kalau bertemu kita Dus als die mensen ons ontmoet, menyenangkan sekali. die mensen zijn blij met ons. Sering nggak orang seperti itu kita kangen? Ngangenin gitu apa ya bahasa Belanda? Ngangenin. Iya. Heb je ook zo'n situatie gekomen, ik verlang naar die persoon, omdat die persoon brengt me eigenlijk rust en vrede. Betul? Is dat zo? Sehari aja nggak muncul, kita cari kemana dia ya? Indah maar dit ontmoet, dan vraag je, wat zijn die persoon? Jangan sampai kalau kita datang, minggir-minggir penyakitnya datang minggir. Dat je niet zo denken, als die persoon komt, liever dat je weggaat. Ngerti maksudnya contoh ini? Begrijpt u wat mijn bedoeling is? Maka itu hidup seperti yang Tuhan katakan kepada kita. Daarom laten we zo leven zoals God van ons Maka vraagt. tiap hari kita akan bersuka cita karena kasih-Nya. Dat we iedere dag blij zijn in Hem. Amin. Door zijn liefde. Dan orang-orang yang melihat hidup kita pun mereka akan senang. Omdat de andere mensen die in ons zitten, ze zijn ook blij met Dan ons. betul-betul Tuhan Yesus yang dipermuliakan. En de naam van de Heer Jezus wordt verheerlijkt. Indah bukan hidup seperti ini? Is dat toch mooi met zo'n leven? Pulang dari sini, Als u straks deze zaal verlaten, kalau dengar satu bilang ngomong dulu, tampar pipi. als in van u zeggen, toen de tijd verleden, Bilang, ingat khotbah hari ini. je moet denken, denk aan de woord wat we voor de lief gebracht. Saya bilang dulu lagi. Die zijn altijd maar vroeger, toen de tijd. Amin. Amen. Ayat yang terakhir.
De laatste tekst. Supaya kita makin sungguh-sungguh hidup di dalam Tuhan. Dat we werkelijk leven in hem. Bahwa sukacita surgawi itu luar biasa. Dat de vreugde van de hemel is buitengewoon. Filipi 4 ayat 8. Filippenzen 4 vers 8. Nah, saya sering berkata kepada banyak orang tentang ayat ini. Ik heb vaak deze tekst gebruiken, Jadikan ini pil, obat. maar dit is een medicijn. Makanlah sehari mau 4 kali, mau 40 kali, tidak apa-apa. Iemand medicijn 4 keer of 40 keer per dag. Mau makan terus belum makan, tidak masalah. Makan saja firman ini. Deze tekst je mag eten voor eten, na eten. Zoveel keer als je maar wil gebruiken, gaat u gang. Percaya vitamin dari surga nggak pernah merusak hidup kita. Dat de vitamine van de hemel is nooit onze gezondheid extra schade brengen. Amin. Amen. Nah, semua dimulai dari cara berpikir. Alles begonnen met onze gedachten. Betul tidak? Dat is niet zo. Orang nggak bisa tidur bukan karena lapar. Mensen kunnen niet slapen omdat niet gegeten heeft of honger. Karena pikirannya. Maar hun gedachten zitten te malen. Ngomong terus. Praat maar door. Betul? Dat is niet zo. Nah, pikiran manusia ini jeleknya nggak bisa ngomong yang baru di depan, ngomong yang dulu lagi. En de gedachten zijn altijd maar zitten malen wat toen gebeurt. Maar denk nooit wat iets nieuws. Maka itu perhatikan firman ini. Denk en let op aan deze tekst. Ya, coba ya bahasa Indonesia. 1, 2, 3. Jadi akhirnya Nah, stop dulu. Jadi akhirnya bahasa Belandanya apa? Ayo, bro, cekkan bahasa Belandanya. Kalimat pertama. Jadi akhirnya. Wat alwaar is. Artinya apa? Jadi akhirnya itu artinya apa? Ada lagi nggak setelah itu? Selesai. Ya cuma ini. Dus met andere woorden, als dat gezegd wordt, dat is al klaar. Ya bagaimana bahasa Belandanya? 4 ayat 8. al wat waar, Bukan kalimat pertama. woordbroeders. Ya. Oh, cuma harus benar. Dengar saudara. Dengar. Ya, dengar. Oke, artinya ya ini loh. 1, apa yang harus kita pikirkan? Wat moeten wij in onze gedachten? Semua yang benar. Semua. Alles wat goed Jadi is. setiap kata harus tambahi semua. 1, semua yang benar. 2, semua yang mulia. Jadi jangan jelek-jelek. 3, semua yang adil. 4, semua yang suci. 5, semua yang manis. 6, semua yang sedap didengar. 7, semua yang Disebut kebajikan. disebut kebajikan. Berapa tadi? 8, patut dipuji. Suruh apa? Pikirkan. Pikirkanlah semua itu. Bahasa Belandanya sekarang. Bedenk dat. Ya, denk apa? 1. Bedenk dat, ja. Al wat beminnelijk, al wat welluidend is, al wat deugd heeft en lof verdient, bedenk dat. Bahasa Belanda bagus al, selalu ada kata al. Indonesia enggak. Ja, In Nederland zijn altijd al, dat betekent al gebeurd. al. Semua Alles yang bagus, yang manis, yang Wat sedap goed is. didengar. wat goed is, wat mooi is, Pikirkan itu. dat je lekker in je oor kan klinken, dat moet je in je gedachten Tapi brengen. kurang ajarnya manusia ini, Maar wat de mensen doen is eigenlijk, kok yang dicari yang jelek-jelek terus? wij zoeken juist lelijke dingen. Kalau ngomongin orang kok pinter. Als wij slecht praten over de mensen, wij zijn echt geweldig. Itu hobinya kawin tuh orang ini. Ja, de persoon houdt van trouwen. Itu suka ngutang itu. En die persoon houdt van schulden maken. Aduh, yang itu tuh mulutnya minta ampun. En die persoon die zijn praatjes met door. Sering nggak kita ngomong begitu, Pak, tentang orang lain? Hebben we ook zoiets meegemaakt in ons leven? Nggak lihat ke diri sendiri. Nggak lihat ke diri sendiri. Kijk niet naar onszelf. Maka itu firman ini luar biasa. Dat is een buitengewoon woord van Allah. Percayalah mulai hari ini kalau semua firman ini kita taati dalam hidup kita, Gelooft u dat? Als wij deze woord echt aannemen en bewaren in ons hart, pikiran kita jadi jernih, jadi bersih. dus onze gedachten zijn puur en rein en schoon. Nggak ada yang jelek-jelek. Er is geen rare gedachten meer. Tidurnya enak, saudara. We zullen lekker gaan slapen. Baru kena bantal, hilang langsung. Als je hoofd op de kussen, dan bent u weg. Maka itu yang sudah berjam-jam kena bantal, malah kedip-kedip terus.
Er zijn veel mensen die kunnen niet slapen, uren op de kussen glijden, maar die blijven malen, die kunnen niet slapen. Pikirannya kotor. Is een gedachte is eigenlijk vuil. Betul? Dat is niet zo. Orang yang jelek-jelek dipikirin terus. Maar raar dingen, slechte dingen steeds maar in gedachten zitten malen. Tahun 60, tahun 70, tahun 80. Aduh. Jaren 60, 70, 80 die al voorbij is. Muncul semua kalau mau tidur. En dat komt allemaal als je gaat slapen. Maka itu gak bisa tidur. Daarom kunnen niet slapen. Bodoh gak orang kayak begitu? Het is eigenlijk dwaas als je dat soort gedachten heeft. Betul saudara, ini firman Tuhan luar biasa. Dat is buitengewoon Gods woord. Akhirnya Het einde is, kita nggak pernah punya musuh dalam hidup kita. en wij zullen geen vijanden in ons leven. Mungkin orang itu tetap jahat pada kita, mungkin. Misschien die persoon nog steeds slecht is over ons, Tapi kita mikirnya bagus tentang orang itu. maar onze gedachten is goed tegen die persoon. Ngerti nggak maksud saya ini? Begrijpt u wat ik bedoel? Kalau toh memang orang itu memang mau niat jahat kepada kita, En stel je voor dat die persoon weer slecht dingen aan ons doet, tapi kita mikirnya positif tentang dia, maar wij denken positieve dingen aan over die persoon. yang rugi siapa? Wie is eigenlijk hier schade te lijden? Orang itu. En die persoon die Karena slechte kita gedachten mikirnya heeft. tetap bagus. Omdat wij hebben een goede gedachte. Nah jeleknya kita kalau nggak mau pakai firman ini, Dat is de fout, de lelijkste van ons is, als wij dat woord niet gebruiken, wij dat orang itu gelezen. baik, orang itu baik. Die persoon is echt goed. Tapi di pikiran kita, Maar in onze gedachten, orang itu maar jahat. die persoon is erg slecht voor Nah, ons. goblok nggak orang kayak begini? Dat is echt een dwaas in onze gedachten. Betul, kita rugi. Dat is onze eigen nadeel. Jadi itu cara kita hidup di dalam Tuhan. Zo moeten wij leven in de Heer. Besok pagi ada kado lagi buat kita semuanya. Morgenochtend als wij opstaan, wij krijgen een nieuwe cadeau van de Heer. Itu luar biasa. Dat is echt buitengewoon. Amin. Amen. Ini hidup yang benar di hadapan Tuhan. Het is goed leven voor de Heer, in de ogen van de Heer. Sungguh-sungguh menyenangkan sekali. En dat is maakt ons blij. Maka makan apapun tetap enak. Wat ook je eet, smaak is Heer. Mau tidur di mana saja tetap nyenyak. Waar gaat u ook slapen, u slaapt heerlijk. Karena pikiran hati kita bersih di hadapan Tuhan. Omdat onze gedachten is schoon in de ogen van de Heer. Maka dunia akan jadi indah kalau dipenuhi orang-orang seperti ini. En de wereld zal mooi zijn als met zulke gedachten is van elk persoon. Betul? Dat is het zo. Nggak ada pikiran-pikiran jahat tentang orang lain di hidup kita. Dat wij geen rare gedachten over andere mensen. Haleluya. Halleluja. Terpujilah Tuhan lewat itu semuanya. Prijs de Heer. Door alles wat we gelezen hebben vandaag. Tepuk tangan buat diri sendiri. Applaus voor de Heer. Asal mau berubah lo ya. Als u wilt veranderen, iemand anders Oke. veranderen. Saya minta Bro Paulko maju ke dalam doa untuk kita semua. Paul, kan Ja. ik bidden? Langsung bahasa Belanda saja. Ngerti semua tuh bahasa Belanda? Kecuali anak saya ini.